Dobar dan. Da li je Šiško kod kuće? Tko? Šiško. Mislim da nije. Uhapsilo ga. U Ćorku je. To kod njega tako. Mjesec dana uživa slobodno u garsonjeru koju vidiš. A mjesec dana služi državu samo za stan i hranu. Jeli... Jel ti neku žensku osobu čekaš? Onda mušku osobu čekaš. Pa jel dugo čekaš? Pola sata. Mnogo čekaš. A jel znaš odakle će da dođe? Ne znam. Vidiš, to ti je mnogo zajebano kad ne znaš odakle dolazi. Izlomit ćeš vrat gledajući levo i desno. Znaš, to ti je kao u politiku. Ako si na dve strane, onda si zajeban kako god se okreneš. Da, idemo, Mungo. Čekaju nas. I vas čekaju. Čekaju da bome. Mi smo ti glavna muzika ovdje za 30 sela. A narod ovdje kod nas svaki dan nešto slavi. Ili se rodio sin, ili neka svadba. A ima, znaš, ima i drugi razni praznici. Ima, na primjer, sin ubio oca pa se vraća sa robiju. A rodbina slavi povrat. Tako ti to ovdje, jer ne znam kako i druge države. Da, idemo, Mungo. Ne seckaj me, molim te. Vidiš da je čovjeku dosadno. A kad čovjeka ubije dosada, u glavu on se osjeća kao živa riba na suvu zemlju. Jeli, da platiš jednu svirku? Nije mnogo. Da ti prođe vreme, na svaku cigansku glavu po 100. Jel može? Kreni! Od života na svi strani, prijatelji razbacani. Idu dani, idu dani. Do ponoći mrak se rađa, a po vodi tone lađa. Idu dani, idu dani. Odemo to da se mota, odeo to da se ota. Idu dani, idu dani. Po kravama mlijeko peva, a naš porez zagoreva. Idu dani, idu dani. Mačka plače za mačetom, majka plače za detetom. Idu dani, idu dani. Od života na svi strani, prijatelji razbacani. Idu dani, idu dani. Odemo to da se mota, odeo to da se ota. Idu dani, idu dani. Po kravama mlijeko peva, a naš porez zagoreva. Idu dani, idu dani, idu dani, idu dani, idu dani. Hvala ti mnogo. Po jednu cigaru da nam daš. Ti će ti duša u raj. Samo nas tamo nećeš da nađeš. Mi smo ti ono drugo nebesko odelenje. E pa, hvala i s Bogom. Slušaj, ovuda cestom do sela ti je 15 km. A ovamo preko njiva svega 4. Pa nam je veća produktivnost kad idemo prečac. U zdravlje. Doći će ta muška osoba što je čekaš. Doći će. Samo ako drži do svoju reč. U zdravlje.